Tu jouais seul? L'imagination nourrie de catastrophes maritimes, je naviguais sur de beaux navires vers des pays ravissants. Les lames du parquet imitaient à s'y méprendre les vagues tumultueuses. Et je transformais à mon gré la commode en continent et les chaises en îles désertes, traversées hasardeuses. Traversée du brochet. Le brochet fait des projets. J'irai voir, dit-il, le Gange et le Nil, le Tage et le Tibre et le Yangtze-Kiang. J'irai. Je suis libre d'user de mon temps. Et la lune? Iras-tu voir la lune? Brochet voyageur, brochet mauvais cœur, brochet de fortune. Dans les paquebots. Paquebots, paquebots nés des cœurs de baleine, ne sombreriez-vous pas enfin dans nos mémoires si 4 chevaux noirs dispersant leur haleine suscitaient le tocsin des adieux dans la foire? Le capitaine, à bord de la Belle Eugénie, au creux du phonographe, insultait les comètes. Les 3 nageurs étaient 3 rois d'épiphanie qui portèrent l'encens au fœtus endormi dans un bocal d'alcool entre 2 épaulettes. L'homme au pilon de marbre, orgueil, ce n'est pas moi. Les maréchaux ténors chamarrés de tempête, en chantant, ont léché le sexe des statues. Au festin des poissons, ils sont morts d'une arête qui traversa leur œil, leur cœur et leur nombril. Amour des nébuleuses, ô sein de ma maîtresse. Les yeux des astronomes ont jailli des lunettes et ses yeux, dans des yeux tels des jeux de négresse, reflètent en leur rondeur ma luxure et ma tête. Amour, amour, haut-parleur, sirène à corps d'oiseau, je vous quitte. Tu as la bonté de prévenir le lecteur que tu mêles le rêve à la réalité, le désir et la possession, le futur et le passé. Qu'ils se le tiennent pour dit. La voix de Robert Desnos, si semblable à la fleur et au courant d'air, au cours d'eau, aux ombres passagères, au sourire entrevu ce fameux soir à minuit, si semblable à tout, au bonheur, à la tristesse. C'est le minuit passé dressant son torse nu au-dessus des beffrois et des peupliers. J'appelle à moi ceux-là perdus dans les campagnes, les vieux cadavres, les jeunes chênes coupés, les lambeaux d'étoffe pourrissant sur la terre et le linge séchant aux alentours des fermes. J'appelle à moi les tornades et les ouragans, les tempêtes, les typhons, les cyclones, les raz-de-marée, les tremblements de terre.
J'appelle à moi les fumées des volcans et celles des cigarettes, les ronds de fumée des cigares de luxe. J'appelle à moi les amours et les amoureux. J'appelle à moi les vivants et les morts. J'appelle les fossoyeurs. J'appelle les assassins. J'appelle les bourreaux. J'appelle les pilotes, les maçons et les architectes, les assassins. J'appelle la chair. J'appelle celle que j'aime. J'appelle celle que j'aime. J'appelle celle que j'aime. Le minuit triomphant déploie ses ailes de satin et se pose sur ton lit. Les beffrois et les peupliers se plient à ton désir. Cela s'écoule, cela s'affaisse. Les pendus dans la campagne se retrouvent en me trouvant. Les vieux cadavres ressuscitent ma voix. Les jeunes chênes coupés se couvrent de verdure. Les lambeaux d'étoffe pourrissant dans la terre et sur la terre claquent à ma voix comme l'étendard de la révolte. Le linge séchant aux alentours des fermes habille d'adorables femmes que je n'adore pas, qui viennent à moi, obéissent à ma voix et m'adorent. Les tornades tournent dans ma bouche. Les ouragans rougissent, s'il est possible, mes lèvres. Les tempêtes grondent à mes pieds. Les typhons, s'il est possible, me dépeignent. Je reçois les baisers d'ivresse des cyclones. Les rats de marée viennent mourir à mes pieds. Les tremblements de terre ne m'ébranlent pas, mais font tout crouler à mon ordre. La fumée des volcans me vêt de ses vapeurs et celle des cigarettes me parfume. Et les ronds de fumée des cigares me couronnent. Les amours et l'amour si longtemps poursuivi se réfugient en moi. Les amoureux écoutent ma voix. Les amoureux écoutent ma voix. Les vivants et les morts se soumettent et me saluent. Les premiers froidement, les seconds familièrement. Les fossoyeurs abandonnent les tombes à peine creusées et déclarent que moi seul puis commander leurs nocturnes travaux. Les assassins me saluent. Les bourreaux invoquent la révolution, invoquent ma voix. Invoque ton nom. Les pilotes se guident sur mes yeux. Les maçons ont le vertige en t'écoutant. Les architectes partent pour le désert. Les assassins te bénissent. La chair palpite à mon appel. Celle que tu aimes ne t'écoute pas. Celle que j'aime ne m'entend pas. Celle que tu aimes ne te répond pas. Celle que j'aime ne me répond pas. Non. Le canapé de Pamela. Le canapé. Le canapé. Le canapé de Pamela. Le canapé de Camela. Le panala de Camépé est un beau canaqua, est un abo, est un aqua. Charmante Panapé, charmante Pamela. Le charme de Pamela. Le charme du canapé. Il est passé par ici, il repassera par là. C'est un abo, c'est un aqua. Charmante Pamela, délicieux canapé. Nous faisons ensemble un demi-rêve. Demi-rêve. Abou Gazelle et la Romire
mire, Pougazelle et la roseille à la C'est la migelle, roseille à la à la migelle. mirate à la La mirate Thérèse, à la Thérèse. Mirabazel et la gémie. Rose Rose Thérèse et Cœur Cœur Mira, Mira, Tarlatara, Mirla Babou, Mira Labou, Alesta, Cœur Gémiron, et la Ceta, et la Cœur beau Gémiron. cœur, Gazou la belle, il est Victeur, il est Romil, il est beau jour, au cœur de Il est lune. Romil. Le ciel, Victeur, il est Romil, alors, il est là bonjour, j'ai la au cœur mie, de là j'ai lune. la soue, là j'ai Le sommeil, ciel, là j'ai alors, là, bonheur, j'ai là la j'ai bonne, bonjour, là, j'ai la soue, là j'ai sommeil. séjour. Talatara, Mira Labou. Révolution, tendresse, passion. Je méprise ceux dont vous ne bouleversez pas la vie, ceux que vous n'êtes pas capable de perdre et de sauver. Maudit. Maudit soit le père de l'épouse du forgeron qui forgea le fer de la cognée avec laquelle le bûcheron abattit le chêne dans lequel on sculpta le lit où fut engendré l'arrière-grand-père de l'homme qui conduisit la voiture dans laquelle ta mère rencontra ton père. Un jour qu'il faisait nuit, il s'envola au fond de la rivière. Les pierres en bois d'ébène, les fils de fer en or et la croix sans branches. Tout, rien. Je la hais d'amour comme tout un chacun. La mort respirait de grandes bouffées de vide. Le compas traçait des carrés et des triangles à 5 côtés. Après cela, il descendit au grenier. Les étoiles de midi resplendissaient. Le chasseur revenait, carnassière pleine de poissons sur la rive au milieu de la Seine. Un ver de terre marque le centre du cercle sur la circonférence. En silence, mes yeux prononcèrent un bruyant discours. Alors nous avancions dans une allée déserte où se pressait la foule. Quand la marche nous eut bien reposés, nous eûmes le courage de nous asseoir, puis au réveil, nos yeux se fermèrent et l'aube versa sur nous les réservoirs de la nuit. La pluie nous sécha. Voici que le livre abandonné sur une plage océanique s'ouvre de lui-même à la page désirable. Cheminée, fusée, appel demain, clair soleil, que nous voulez-vous? Nous voulons la clé de la porte qui donne sur la rue. Nous voulons la rue qui donne sur la campagne. Nous voulons la campagne qui donne sur la mer. Nous voulons la mer qui fait danser le bateau. Nous voulons le bateau qui fume avec lenteur. Nous voulons la fumée qui conduit au continent. Nous voulons les continents, les deux, les bateaux, les fumées, les rues, les campagnes, les mers. Et nous voulons défoncer les portes. Défoncer les portes.
le soleil. Le soleil, car il est temps de constater sa présence, disparaîtra peut-être tout à l'heure. Mais le temps presse. Nous plongeons dans une eau plus salée que de coutume, car ses pleurs, les pleurs de la femme que nous sauverons, y coulent sans cesse. « Où allez-vous » dit le douanier qui survient au bon moment. « Nous allons la chercher. Durant l'éternité, la mer roulera nos corps robustes de nageurs accomplis et nous parviendrons jusqu'à elle. Elle descendra les marches du musoir, elle nous tendra les mains, et puis... Nocturne visiteuse. Un jour, je me coucherai dans un linceul comme dans une mer. Tes regards sont des rayons d'étoiles. Les rubans de ta robe déroutent vers l'infini. Viens, viens dans un ballon léger semblable à un cœur, malgré l'aimant, arc de triomphe quant à la forme. Les giroflées du parterre deviennent les mains les plus belles de Harlem. Les siècles de notre vie durent à peine des secondes. À chaque tournant, il y a un angle droit qui ressemble à un vieillard. Le loup à pas de nuit s'introduit dans ma couche. Visiteuse, visiteuse, tes boucliers sont des saints. Dans l'atelier se dressent aussi sournoises que des langues les vipères. Et les étaux de fer, comme les giroflées, sont devenus des mains. Avec les fronts de qui lapiderez-vous les cailloux? Avec les fronts de qui lapiderez-vous les cailloux? Et quel lion te poursuit plus grondant qu'un orage? Voici venir les cauchemars des fantômes. Cauchemar? Et le couvercle du palais se ferma aussi bruyamment que les portes du cercueil. On me cloua avec des clous aussi maigres que des morts dans une mort de silence. Maintenant, vous ne prêterez plus attention, vous prêterez plus d'attention aux oiseaux de la chansonnette. L'éponge dont je me lave n'est qu'un cerveau ruisselant et des poignards me pénètrent avec l'acuité de vos regards. Non, l'amour n'a pas changé pour moi. J'ai pu me perdre dans des déserts de vulgarité et de stupidité. J'ai pu fréquenter assidûment les pires représentants du faux amour. Mais la passion a gardé pour moi sa saveur de crime et de poudre. Ceux que j'ai le plus aimés, ceux que j'aime le plus, je ne rêve rien tant que d'être séparé d'eux, que de vaincre leur tendresse, quitte à souffrir cruellement de leur absence. Je ne sais jusqu'où l'amour conduira mes désirs. Ils seront licites puisque passionnés.
Coucher avec elle? Coucher avec elle. Pour le sommeil côte à côte, pour les rêves parallèles, pour la double respiration. Coucher avec elle pour l'ombre unique et surprenante, pour la même chaleur, pour la même solitude. Coucher avec elle pour l'aurore partagée, pour le minuit identique, pour les mêmes fantômes. Coucher avec elle pour l'amour absolu, pour le vice, oui, pour le vice, pour les baisers de toute espèce. Coucher avec elle pour un naufrage ineffable, pour se prostituer l'un à l'autre, pour se confondre. Coucher avec elle pour se prouver, et prouver vraiment que jamais n'a pesé sur l'âme et le corps des amants le mensonge d'une tâche originelle. Bon, alors je vois que tout ici respire le calme et le bon sens. Mon histoire s'arrête. Le buvard, fatigué de saigner dans les poèmes de 2 générations d'imbéciles, l'encrier et la fenêtre, tout n'est-il pas logique et asservi à des fins limitées? Philactère. Alors, pour te torcher un mot d'amour sur du papier format vautour, j'ai aussi bien qu'une petite fée chier, pisser dans l'encrier, et pour ne point le saloper, n'est point omis avant plié, d'y asseoir comme un tampon buvard, de mes fesses roses le lard. Ainsi tatoué sur mon pourtour, t'envoie sous pli à pourlécher cette déclaration d'amour, revue bien sûr et corrigée. En fait, tu ne fais plus le partage entre les actions de tes personnages et celles que tu machines. Ben non. Les paysages familiers servent aussi de théâtre à tes actions idéales. Bah oui. Ils prennent de ce fait un charme neuf. D'autres fois, ce sont des villes nouvelles, des continents que tu construis juste pour ta satisfaction. Oui, et vivre ne m'est supportable qu'à ce prix. J'ai ce privilège depuis ma tendre jeunesse. Voilà, qu'il arrive réellement ceci ou cela, qu'importe, puisqu'en même temps, il m'arrive autre chose. Poésie. Oh, lapsus. Tout autour de Paris, les collines s'aplanissent. C'est la belle qui vient finir sa prière. Les forêts s'ébranlent et s'effilochent en fumée. Sur chacun de mes ongles, il y a une fenêtre. Le rossignol qui craignait la solitude, c'était l'explorateur. Il marcha durant longtemps. Au milieu du désert, il trouva un miroir. Mais les oiseaux de l'autre désert en avaient détruit le teint. L'explorateur, c'est un rossignol, s'assit. Il collectionne maintenant des coquillages. Ce sont des tombeaux. Je me ferai si petit que je rentrerai dans l'un d'eux. Vous le jetterez à la mer, mes amis. Mais si vous prenez le paquebot, gare à vous. Voir Naples en pantalon et mourir. Voir Naples sans pantalon et jouir. Alors, voir Naples sans pantalon et rire.
Naples? Mais non. Voir Napoléon sans pantalon et rire. Voir Napoléon se déboutonner du bras gauche, gauchi par le froid, alors que le droit de rester bien au chaud à droit. Voir Napoléon se reboutonner du bras gauche et n'y arrivons pas alors que le droit bien au chaud n'y supplée pas. Voir Napoléon, de façon délibérée, quoique de biais, montrer à la société de quoi il retournait. Voir Napoléon se retourner pour bien montrer au parterre stupéfait de quoi il s'agissait. Voir à quel point la main gauche ignore ce que fait la main droite. Voir à quel point un grand stratège peut manquer d'opportunités. Voir que selon toute justice, il n'a même pas pensé mettre au chaud la main froide et au froid la main chaude. Voir à quel point la main chaude ignore ce que fait la main froide. La main passe et repasse. Du gilet. Ou du pantalon. Du gilet ou du pantalon, Il faut choisir le bouton. As-tu des souvenirs, au fait? Alors, je suis arrivé à la perception de l'éternité. À quoi bon cataloguer ces faits matériels, car le rêve est aussi matériel que les actions tangibles, ou aussi peu. La prophétie est à la portée de tous, comme le souvenir. Et pour ma part, je ne fais nulle différence entre le passé et le futur. Le seul temps du verbe est l'indicatif présent. Croire en l'éternité, d'abord en l'éternité. J'ai décidé d'obéir au souffle prophétique. Il est venu, et par cela même plus engagé en face de ma légende, lié, ligoté aux présents fugitifs et constants. Prophète, sans obéir en rien à ma raison, mais prophète de par mes passions. Passion du cœur, passion du cœur, passion du rêve, passion du rêve, et par le souffle, le souffle. Voici venir le temps des croisades. Voici venir le temps des croisades. Encore? 1927. Déjà? Déjà. Voici venir le temps des croisades. Par la fenêtre fermée, les oiseaux s'obstinent à parler, comme les poissons d'aquarium. À la devanture d'une boutique, une jolie femme sourit. Bonheur,
Bonheur, tu n'es que cire à cacheter. Et je passe tel un feu follet. Un grand nombre de gardiens poursuivent un inoffensif papillon échappé de l'asile. Il devient sous mes mains pantalon de dentelle et ta chair d'aigle. Ô mon rêve, quand je vous caresse. Quand je vous caresse. Quand je vous caresse. Demain, on enterrera gratuitement. On ne s'enrhumera plus, on parlera le langage des fleurs. On s'éclairera de lumière inconnue à ce jour. Mais aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Je sens que mon commencement est proche, pareil au blé de juin. Gendarmes, passez-moi les menottes. Les statues se détournent sans obéir. Sur leur socle, j'inscrirai des injures et le nom de mon pire ennemi. Là-bas, dans l'océan, entre deux eaux, un beau corps de femme fait reculer les requins. Ils montent à la surface, se mirer dans l'air, et n'osent pas mordre au sein délicieux. Je suis rêveuse et fragile. En effeuillant au soleil couchant une fleur des champs, la blanche marguerite, j'imagine un pompier pas méchant ou un soldat dans sa guérite. Nous irions dans un beau jardin comme un prince avec sa princesse, et de minuit jusqu'au matin, nous serions tout miel et caresses. Miel et caresse. Je suis rêveuse et fragile, la brutalité me blesse et me tourne la bile. La douceur, c'est ma qualité. J'aime les fleurs et les mots tendres et les songes bleus. Parfois, je sens mon cœur se fendre en guettant un amoureux. Je suis pareil au svelte iris, pareil au grand lys, pareil aux fraises mûres. Mon cœur est doux, d'esprit délicat. Je suis une faible nature. L'amour me trouble l'estomac. Mais quand je rêve aux aventures, ma chair frémit, j'en suis gaga. Faut prendre ma température. Hélas, ce soir, j'ai 100 ans. Un rêve épatant. Un rêve épatant me semble aujourd'hui fade. Je veux quelqu'un vivant pour coucher. Je voudrais le marquis de Sade ou bien un gros garçon bouché et qu'il me mette en marmelade, qu'il m'étreigne, qu'il me fasse loucher et que je ne sois plus en rade. La réponse du boucher.
Et la belle, si tu veux, je ferai ton lit dans le décor sanglant de ma boutique. Mes couteaux seront les miroirs magiques où le jour se lève, éclate et pâlit. Je ferai ton lit creux et chaud dans le ventre ouvert d'une génisse. Et quand tu dormiras pour qu'il te rajeunisse, je veillerai sur lui comme un bourreau sur l'échafaud. Oh oui, oh oui, oh oui, oh oui. Je veux. Fais-moi un lit dans le décor sanglant de ta boutique. Et quand je dormirai, pour qu'il me rajeunisse, tu veilleras sur moi comme un bourreau sur l'échafaud. Dernier poème. Dernier poème. Dans tous les sens du terme. Composé. À Thérésine, le 8 juin 1945. J'ai tant rêvé de toi que tu perds ta réalité. Est-il encore temps d'atteindre ce corps vivant et de baiser sur cette bouche la naissance de la voix qui m'est chère? J'ai tant rêvé de toi que mes bras, habitués en étreignant ton ombre à se croiser sur ma poitrine, ne se plieraient pas au contour de ton corps, peut-être. Et que devant l'apparence réelle de ce qui me hante et me gouverne depuis des jours et des années, je deviendrais une ombre sans doute. Ô balance sentimentale. J'ai tant rêvé de toi qu'il n'est plus temps sans doute que je m'éveille. Je dors debout, le corps exposé à toutes les apparences de la vie et de l'amour. Et toi, la seule qui compte aujourd'hui pour moi. Je pourrais moins toucher ton front et tes lèvres que les premières lèvres et le premier front venu. Oh, j'ai tant rêvé de toi, tant marché, parlé, couché avec ton fantôme, qu'il ne me reste plus peut-être, et pourtant qu'à être fantôme parmi les fantômes, et plus ombre 100 fois que l'ombre qui se promène, et se promènera allègrement sur le cadran solaire de ta vie.